Oke semuanya, mantap. Salam mantap. Selamat datang di Mang Jana Vlog dan kali ini saya kedatangan dua tamu. Kadek. Ya. Kadek siapa? Detra. Detra dan Putu Negara. Dan kali ini kita akan membahas tentang penampakan hantu di kapal pesiar. Terdengar menakutkan, boleh dipercaya atau enggak, dan Tapi itu yang kami alami ya. dialami oleh dia langsung. Jadi dia saksi dari dia yang melihat langsung penampakannya ya. Terus perkenalkan dia nama Saya Detra, saya Gianyar Bali. ya Bali. Yep. Berapa lama kerja di Kapal. kapal? Ya. Ini kontrak kedua saya dan pertama kali saya melihat seperti Sudah ini. langsung di kapal. Ya. Nah, terus kapan terakhir melihat di kapal? 2 hari yang lalu, tepat tanggal 9 September 2019. Wih, lengkap sekali. Ya. Jam 2.30 siang. Waktu itu saya di Provision Area Deck 1 sendirian, tempat sendiri sekali. Terus Di pojok starboard side doang. terus saya. Yap, sendiri, tepat di dry store. Terus? Dan waktu itu saya sendiri sedang mengikat barang ya, kaleng-kaleng. Banyak sih dry store sendiri waktu itu. Waktu itu saya fokus dengan barang saya, secara tidak sengaja 2-4 kali serasa Ada aneh cewek. di belakang saya ya. Kemungkinan waktu itu belum saya nampak jelas karena saya tidak hiraukan fokus dengan barang saya sudah sangat banyak waktu itu. Dan ke-6 kalinya saya ada sesuatu yang aneh di belakang saya itu. Saya memfokuskan sih agak terurai fokusnya saya ke arahnya dia juga. Terus hilang. Ke-7 kalinya ya dia menampakkan diri waktu itu. Terus gimana tampang itu, kayak gimana, cewek atau cowok? Cewek muda sih waktu itu, berpakaian putih urat-urat merah dan Garis merah. ya menyeramkan sih. Menyeramkan. Jelas. Dan hampir lari ya waktu itu, hampir lari. Dan saya berdoa dalam hati dan percaya diri, dan saya fokus lagi ke barang saya. Dia ngilang kembali lagi ya, saya mau lari. Terus waktu sebelumnya lihat di depan. Nah, mumpung waktu itu saya lagi kerja, dia datang ke tempat saya lihat. Ya waktu itu sampai saya mengalami pengalaman itu, sorenya saya menghampiri Bang Nyoman karena dia sering juga nampaknya sering mengalami. Kedatangan tamu lagi ini. Kamu lagi. Kam. Video, nah, upload. Ini swastika. Nah, Ini, Ya. ini suhu saya juga. suhu saya juga. Ini Semangat. Harus semangat. Upload ya. Terus lanjutkan ceritanya. Saya waktu itu sore saya kembali ke Bang Nyoman, saya menanyakan apakah Abang, ya. beli nyaman, dan saya menanyakan apakah pernah mengalami juga. Oh iya, nampaknya. Gimana Bang Nyoman? ini nyaman pernah Saksikan. juga melihatnya Pernah 4 tahun yang lalu sama lokasi. sama lokasi yang sama. Dengan sosok yang sama. Ya, gitu dah. Belum kita Beli nyaman. dapat rekam sih sosoknya, mungkin. Mana bisa. Siapa tahu kita rekam seperti ini. Perkenalkan diri. Terus perasaan melihat gimana? Ya lumayan tertekan dan gemetar sih. Dan dorong trolinya itu loh yang bikin wow. Kita lanjutkan lagi pembahasan tentang hantunya. Terus diganggu apa tidak sama anak dia? Waktu itu saya benar-benar tidak merasa diganggu, tapi agak terkejut dengan kedatangan
tiba-tiba Kalau kayak datang nggak diundang, pergi nggak pergi nggak diusir nggak diusir. karena tidak mengganggu sih. Kalau mengganggu mungkin Terus dari dari Pak Putunya? Putu nggak ada. Pernah saya Semoga orang enggak ya. baik ini ya. Oh, baik. Baik, takut banyak itu saya. Hah? Siapanya takut? Hantunya Saya apa? takut. Nah, ya udah. Yang penting hantunya nggak mengganggu kita. ya Terus jika dekatkan diri dengan Tuhan, nggak mungkin hantunya bakal mengganggu kita lagi kan, itu yang bagusnya. Jadi lebih dekatkan diri dengan Tuhan. Sembahyang. Ya sembahyang kalau ini sembahyang. Pasti itu sembahyang. Ya pas walaupun kita pas ngelihat ya ingat ke Tuhan, nggak bakalan hantunya bisa ganggu kok. Jadi hantu juga bikin ciptaan Tuhan, kita sama ciptaan Tuhan. Dia punya alamnya dia, kita punya alamnya kita. Dan mungkin saat kadeknya melihat alamnya agak gini, agak lah nggak gesekan lah, jadinya dia Pas ngelamun mungkin pas mikirin mungkin pulang, mungkin ya. mungkin mau pulang mungkin gitu. Saya Jadi kosong. otaknya kosong, mungkin lah belum makan belum makan, kerjaan banyak, banyak, ya itulah kerjaan terus di kapal. cewek lagi ngambek di rumah. Jadi Pressure. ya, boleh percaya boleh enggak ya, ini jadi Ya saksi itulah ya itu yang lah ya, yang alami. pengalaman. Semoga kalian yang menonton, yang Simon atau siapa mungkin pernah Ngalamin, ngalamin, cek sini ya, si komen sini bagi pengalaman. Share. Ingat bagi teman-teman lain, ingat di like videonya, Like dan subscribe, biar semangat kita mungkin videonya. dan Dan ingat ini real loh, real real story. pengalaman. Bisa. Boleh percaya bro tidak? Mungkin kalian pernah mengalami juga. Boleh. Ingat komen ya. Bye. Goodbye. Goodbye. Ingat subscribe, like Like. videonya, dan Salam Simon. salam Simon.